Let us remain standing now for a moment while we have prayer. Let's bow our heads. Permanezcamos de pie ahora por un momento mientras oramos. Inclinemos nuestros rostros. Lord, we are happy this morning to be back in the house of God in another service. Señor, estamos contentos esta mañana de estar de nuevo en la casa de Dios en otro servicio. We pray, God, that you will correct us this morning of all of our errors. Y rogamos, Dios, que tú nos corrijas esta mañana de todos nuestros errores. Show us the paths that you have ordained that we should walk. Muéstranos las sendas que tú has ordenado en las que debemos de caminar. Give us of thy grace and love that we might follow those paths and instructions with all of our hearts. Y danos de tu gracia y amor para que podamos seguir esas sendas e instrucciones con todo nuestro corazón. That we might be found that day in Christ. Blameless. Para que podamos ser hallados en aquel día en Cristo irreprensibles. For we believe, Lord, that his appearing is soon. Porque creemos, Señor, que su aparición será pronto. We see all the signs that he said would take place just ere his coming, now being fulfilled. Vemos todas las señales que él dijo que sucederían antes de su venida, ahora siendo cumplidas. And with joy we look for that moment. Y con gozo esperamos ese momento. As Abraham of old looked for the promised son, como Abraham de la antigüedad esperó al hijo prometido, seeing those last signs of God come down on the earth, y viendo aquellas últimas señales de Dios descender sobre la tierra, then he knew that it wouldn't be long until the son would arrive. Entonces él supo que no pasaría mucho tiempo para que el hijo llegara. And now, we see it repeat again. Y ahora lo vemos repetirse otra vez. Jesus told us that when these things begin to come to pass, to lift up our heads, that our redemption was drawing nigh. Jesús nos dijo que cuando estas cosas comiencen a suceder, que levantemos nuestras cabezas, que nuestra redención estaría acercándose. Perplexity of time, distress between nations. Perplejidad del tiempo, angustia entre naciones. Earthquakes in diverse places, the sea roaring, man's heart failing for fear. Terremotos en diferentes lugares, el mar bramando, los corazones de los hombres desfalleciendo de temor. We realize that we're in that hour. When the nations don't know what to do. Nos damos cuenta que estamos en esa hora, cuando las naciones no saben qué hacer. Another war coming up, looks like. Viene otra guerra, parece. What a horrible thing that would be. ¿Qué cosa más horrible sería esa? The earth pulling apart. Scientists saying that something terrible is near. La tierra haciéndose pedazos, los científicos diciendo que algo terrible está cerca. We see the Bible speaking of this. Vemos la Biblia hablando de esto. Then, Lord, help us today to stand in this house of correction. Entonces, Señor, ayúdanos hoy a estar en esta casa de corrección. Take orders from our God to go forward in this hour of darkness to shine light. Or it may be our last opportunity to do so. Y tomar órdenes de nuestro Dios para seguir adelante en esta hora de oscuridad, para dar la luz, porque pudiera ser nuestra última oportunidad para hacerlo así. For we ask this in Jesus' name and for his sake. Amen. Porque te pedimos esto en el nombre de Jesús y por su causa. Amén. Pueden sentarse.
Y mi propósito aquí ahora es procurar que todo hombre, no cambiar sus teologías o algo, sino aumentarles la fe en la promesa de Dios de este día. Ahora oremos. Dear God, we are a grateful people this morning. But yet, Lord, we're living in a dark world. There isn't a one of us here this morning, Father, but what feels that we want a closer walk with you. We want that touch of you in our lives that can tender us, make us flexible so that you can change us at any time, mold us into sons and daughters of God. Amado Dios, somos un pueblo agradecido esta mañana. Sin embargo, Señor, estamos viviendo en un mundo oscuro que no hay ni uno de nosotros aquí en esta mañana, Padre, que no sienta que queremos un caminar más cerca contigo. Queremos ese toque tuyo en nuestra vida que nos puede suavizar y hacernos flexibles para que en algún momento tú puedas cambiarnos, moldearnos en hijos e hijas de Dios. That's our purpose here, Father. That's my only objective that I have is to try to live before you and to get your word and speak it back to the man and women, that not to be a different person, but to try to honor him who has given me life. Grant it, Lord. Ese es nuestro propósito aquí, Padre. Es el único objetivo que tengo, tratar de vivir delante de ti y recibir tu palabra y hablarla de nuevo a hombres y mujeres que, no para ser una persona diferente, sino queriendo honrar a aquel quien me ha dado vida. Cédelo, Señor. May there not be a person here today, or if we're hooked up this morning across the nation again. May there not be a person that, in the sound of her voice, ever have to go into that great chamber not knowing you in the power of your resurrection. Que no quede una persona aquí hoy, o si estamos conectados esta mañana a través de la nación nuevamente. Que no quede ni una persona que escuche el sonar de nuestra voz. Tenga que entrar en esa gran recámara sin conocerte a ti en el poder de tu resurrección. There be sinners somewhere across the country that are in this building, this great auditorium sitting here this morning. Si hay pecadores en algún lugar a través del país que, o en este edificio, este gran auditorio, sentados aquí esta mañana. If there are those who don't know you, may this be the day that their conscience will be shook. Woke up. And they'll realize that they don't know what minute that we may be called or summoned to answer for our lives on high. Si hay algunos que no te conocen, este sea el día en que su conciencia sea sacudida, despertada, y ellos se den cuenta que no saben en qué minuto podamos ser llamados o convocados a rendir cuentas por nuestras vidas allá arriba. If our name is still on that stop book, doomed we'll be. But if it's in the Lamb's book of life, real life, then we are saved. Y si nuestro nombre sigue aún en ese libro del tallo, estaremos condenados. Pero si está en el libro de la vida del Cordero, la verdadera vida, entonces estamos a salvo. And may, Lord, as that life travels from the blade into the pollen, into the shuck, then to the grain, while we're passing through this morning, if there be some life that goes into the grain that's laying back in that stalk, bring it out today, Lord. May it follow the moving of the grain. For we ask it in Jesus' name. Amen. Y Señor, a medida que esa vida viaja de la hoja al polen, a la cáscara, luego al grano, mientras estamos pasando en esta mañana, hay algo de vida que entrará al grano, que está por allá en el tallo. Sácala hoy, Señor, que siga el movimiento del grano, que lo pedimos en el nombre de Jesús. Amén. Thank you.
heads now for prayer. Inclinemos ahora nuestros rostros para orar. While our heads and hearts are bowed before God, I wonder how many in here has a request that they'd like God to remember by just lifting up your hand. Mientras nuestras cabezas y nuestros corazones están inclinados ante Dios, me gustaría saber cuántos aquí tienen alguna petición que les gustaría hacer notoria a Dios con solo levantar sus manos. Hold your request in your heart now as we pray. Ahora mantenga su petición en su corazón mientras oramos. Lord Jesus, thou the fountain, the inexhaustible fountain of life. Señor Jesús, tú la fuente inagotable de vida. Flow through us today, Lord, and cleanse us from all unbelief, all sin. Fluye a través de nosotros hoy, Señor, y límpianos de toda incredulidad y de todo pecado. And we might stand in thy presence now, knowing that there is need among us. Que así podamos pararnos en tu presencia ahora mismo, sabiendo que hay necesidad entre nosotros. That we know that we are sinners and not worthy of any blessing. Que sabemos que somos pecadores y no merecedores de ninguna bendición. But then when we think of him who came and took our sin. Pero entonces cuando pensamos en aquel que vino y tomó nuestros pecados. Then when his blood's there, it's not us in the presence of God, it's him. Just our voice through his blood speaking. Entonces cuando su sangre está allí, no somos nosotros en la presencia de Dios, es él. Solo es nuestra voz a través de su sangre está hablando. Oh God, then cleanse our hearts from sin and unbelief. Oh Dios, entonces limpia nuestros corazones de pecado e incredulidad. Give to us the desires of our heart, or we truly have these desires to serve you. Concédenos los deseos de nuestro corazón, porque verdaderamente tenemos estos deseos de servirte a ti. In these weakening conditions and afflictions and things of the world that's put upon us sometimes to perfect us. We've been told that. En estas condiciones de debilidad y aflicción y cosas del mundo que son puestas sobre nosotros, a veces para perfeccionarnos, se nos ha dicho. He said, think it not strange that these trials come. They're only working out for our good and to perfect us and bring us into that place. Que él dijo, no os sorprendáis que estas pruebas vengan. Solamente están obrando por nuestro bien y para perfeccionarnos y llevarnos hasta entrar a ese lugar. These great deserts of experience where a righteous man are molded into saints. Este gran desierto de experiencias donde hombres justos son moldeados hasta convertirse en santos. We thank thee for these experiences, Lord. Nosotros te damos las gracias por estas experiencias, Señor. We would no wise want to do anything contrary to your will. No querríamos de ninguna manera hacer algo contrario a tu voluntad. But we pray, Father, that in this we'll be brought closer to you. Pero rogamos, Padre, que en esto seamos traídos más cerca de ti. When the burdens are so heavy we can't go no farther, then we raise our hands and scream to our Father. Y cuando las cargas son tan pesadas y no podemos caminar más, entonces levantamos nuestras manos y clamamos a nuestro Padre. Then hear from heaven, Lord, heal us, make us well for the kingdom of God's sake. Entonces desde el cielo escúchanos, Señor. Sánanos y restablécenos para el bien del reino de Dios. Bless thy word this morning, Lord. Thy word is the truth. Bendice tu palabra esta mañana, Señor. Tu palabra es la verdad. We assemble here now in the church. Y ahora nos hemos congregado aquí en la iglesia. We pray for Brother Neville and for Brother Capps and Brother Collins. Rogamos por el hermano Neville y por el hermano Capps y por el hermano Collins. And all the rest of the ministers and the trustees, deacons, and all the laity and the strangers in our gates. Y por todos los demás ministros y los síndicos, diáconos, y todos los laicos, y por los extraños que están en nuestras puertas. May this be a day that we'll long remember because of your presence. Haz que este sea un día que recordemos por mucho tiempo debido a tu presencia. We're here under great expectation this morning, Lord. Just momentarily notice, call together. That is for a purpose. Señor, estamos aquí bajo gran expectativa en esta mañana. Hemos sido llamados a reunirnos repentinamente por un aviso. Sentimos que es para un propósito. May your purpose be achieved, Lord, for we ask it in Jesus' name as we submit ourselves. Amen. Haz que tu propósito sea realizado, Señor,
porque lo pedimos en el nombre de Jesús, mientras nos sometemos. Amén. Thank you.
Mighty God, who formed all things by the power of His Spirit. Dios, el gran y poderoso Dios, quien formó todas las cosas por medio del poder de su Espíritu. And has brought Jesus Christ, His only begotten Son, who freely died for we sinners. Y ha traído a Jesucristo, su Hijo unigénito, quien gratuitamente murió por nosotros los pecadores. The just for the unjust to reconcile us back into this marvelous fellowship that we have again with God. El justo por los injustos, para reconciliarnos de regreso a este maravilloso compañerismo que tenemos de nuevo con Dios. As we are taught in the blessed word that we had fellowship with Him before the foundation of the world. Como somos enseñados en la bendita palabra que teníamos compañerismo con Él antes de la fundación del mundo. When the morning stars sang together and the sons of God shouted for joy. Cuando alababan todas las estrellas del alba y se regocijaban los hijos de Dios. Way back before the foundation of the world. Muy allá antes de la fundación del mundo.
¿Cómo sabemos que eso no fue en el mismo tiempo que el cordero fue inmolado? That when God, in His great thinking, seen us shouting and rejoicing in our salvation through Jesus. Que cuando Dios, en su gran pensamiento, nos vio gritando y regocijándonos en nuestra salvación a través de Jesús. And tonight we're only got a foretaste of that great glory divine which shall be revealed at His second coming. Y esta noche solo hemos recibido una probada de antemano de esa gran gloria divina, la cual será revelada en su segunda venida. All sickness and sorrow will be done away with. Toda enfermedad y tristeza serán quitadas. Then we'll have a body like His own glorious body, for we shall see Him as He is. Entonces tendremos un cuerpo como su propio cuerpo glorioso, porque lo veremos tal como Él es. Here as we look at our hands a withering, our hairs turning gray and shoulders stooping. Aquí, mientras miramos nuestras manos marchitándose, nuestros cabellos volviéndose canosos y hombros encorvándose. We're aware that we're mortals and headed towards the dust from which our heads are bowed now and where we come from. Estamos conscientes de que somos mortales y que vamos rumbo al polvo al cual nuestros rostros están inclinados ahora y de donde venimos. But Lord God, just as sure as you are, God, you made a promise that we'd be raised up again in the last days, and we believe it. Pero Señor Dios, tan seguro como que tú eres Dios, tú hiciste una promesa que seríamos resucitados de nuevo en los últimos días, y lo creemos. Solemnly we stand with our faith tonight in thy presence, coming with boldness because of Jesus bid us to do it. Solemnemente estamos con nuestra fe esta noche en tu presencia, viniendo con confianza, debido a que Jesús nos invitó a hacerlo. Not upon any good thing that we have done, for we've done nothing right. No en base a alguna cosa buena que hemos hecho, porque no hemos hecho nada correcto. But we come humbly professing that we own this treasure because of His grace that's been allotted to us. Pero venimos humildemente profesando que poseemos este tesoro a causa de su gracia que ha sido asignada a nosotros. Therefore we come asking that you will bless us tonight in the bringing forth of the word. Por tanto, venimos pidiendo que tú nos bendigas esta noche al traer la palabra. For it is written that man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Porque está escrito que no solo de pan vivirá el hombre, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. And let the mouth of God be spoken tonight. Y permite que se hable la boca de Dios esta noche. Let the words come forth, and may it go deep into the hearts of we the listeners, and be filled with thy spirit and thy presence. Permite que las palabras salgan y que penetren profundamente dentro de los corazones de nosotros, los que escuchamos, y seamos llenados con tu espíritu y tu presencia. For we ask it in Jesus' name. Amen. Porque lo pedimos en el nombre de Jesús. Amén.